Agini chamung, agini tongthok naithok tongthok. Ho chini hani kamio. Agini kanmung, agini chamung, agini tongthok naithok tongkho. Biyang kwmakha a kothoma, biyang bathangkha chini a kothoma. Biyang kwmakha a kothoma, biyang bathangkha chini a kothoma. Ho chini hani kamio. Agini kanmung, agini chamung, agini tongthok naithok tongkho. Langa horlaio, ugo thanglaima. Phaguni habao, maisu tunima. Achugola kheblaioi, gati harung kalaima. Joto thansa khe chwng haba. Jotono kothok in different way. Chakhe khan chai nai mano, chakhe khan. Nang ne moni bumung khe? The Hungry Appetite. Khe bisi, bisi saka katana. Tei boro boro rogo phalai bene. Mane sell. Chini this time no first. Food business o this time no first. Khe nang ni mane bahai khe mo tahai khe dukan no aro asok, asok. Emne chini sinijak omo tongo, hwnkhe bo saka norok jodi try khai mano, because again simi try khaina muchungmani, mane food amtwi stall rwna muchungmani to, hwnkhe this time hwnkhe chance mankha, hwnkhe prepare khai phaikha ta. Hwnkhe tabok belai bwrwi rok mane chamungo belai no amo uansuk hachalo uansukjak blogger rok kwbangma tongo, food blogger bwrwi rok ma khaima nukjak, hwnkhe nini bo bo tahai social media rogo. Kaisa to, ani omo Insta rogo nai thangwi naikha, hwnkhe mane always no food bai no nuknai, always different jaga o thangwi food rok omo explore khai nai. Khe baksa khe sao sales khaimaya, no khe sales se khaima lang rok. Chole tongo. Khe bahai ma tong nini khao? Iko first time ni kok saka hwnkhe onek kaham sing kha sana thang age phalma kha, omo malta bo phalma kha, amtwi rok phalma kha. Iko chini omo food business o first time omo chwng sell khaimani hwnkhe onek chwng chakha. Hwnkhe tabuk kwthalaimung panda bo puila, nongni omo dogan shop achuklaimung puila. Puila, hwnkhe chwng borok bo puila. Hwnkhe tei phainai bisi rogo bom tahai uansuk. Chwng try khaya no, mane chwng amtwi hai stall rogo jodi borok chwngno omo rok chance mankha hwnkhe chwng obviously try tei waisa khaya no. Hwnkhe mwtai kwbangma, mane aguli bisingo no food festival rok khaijak. Food festival. Ba torwi jomni hai. Nok ida aswk. Aswk nai. Chance mankha hwnkhe aswk nai. Norok khai mano. Hwnkhe nini mung khe? Ani mung Elina Jamatia. Kwthalaimung panda o bahai ma tong? Kaham no, mane kaham ni bagwi no chini borok kaham ni bagwi no khai khai dira program rok to, hwnkhe motamuti kaham no uansukgo ta, hwnkhe watwi ni bagwi kisa borok kom wngwi tongo, aste aste phai tongo banglai hai ta. Tabuk jora de phalma no? Phalka, phalma hinkhe puila o kosom phalka, hwnkhe tabuk khe borok kom. Baksa program rok nainani bagwi achuk tonglaio, hwnkhe phalmaya wngkha. Hakhai phalmanai. Tabuk chini Tiprasa rok je traditional kansung rok, kansung rok market o bo mwtai demand. Tabuk kaham motamuti kaham no, bisi borok rok ni mamang bisi paijago ta, tak borok mamang bisi cholio ta tabuk. Bo mwtai audience ba bo mwtai customer rok kwbang pai, sikla rok de na bisi mane gwnang rok? Tabuk sikla rok bo phaio, sikla rok hinkhe bomo hai phai hinkhe je program khainai rok ta, je program khainai rok bisi phaio, je kaijak boja rok bo phaio. Tabuk jotono sikla hindi kaijak ni jotono same to same ri rok kanlaiya de ba. Hingke jotono ekgwino bisi phal mano ta. Kaijak sikla ni bad kwrwi khe tabuk. Hingke o naithok thok oro kwbangma nwng kansong rok tei risa rok mwtai rok tongo. Omo khe nwng personal nini yak bai swnam mani de na bai? Chini borok ni yak bai no, ani yak bai to swnam mani ya, mane chwng borok no order khai khe borok rwphaio ta, khe borok rwphai khe chwng phalo ta. Khe o mane business ba omo mane kaisa ni o mane bwswk bosor rok wngkha na? Bisi tongya kho, 3-4 bosor wngkha na. Khe belai no bang. Khe nini mane future o bo mwtai agomung wngthok tongjak o. Future o to mane chini kanmung chumung nini bisi chwng mane thangkai chao ta, onyo tai business khaiya oi chini kanmung chumung to chini borok ni bagwi kaisa nangmani ya de ba sara bosor no choli thanai ri rok ni hingka khe omo no chao chajago tani mane ani uansukma hwnkhe omo no thangnai ta ang joto no mane future ni uansukma omo no uansukgo ta. Ri rok ni bagwi hwnkhe omo no kaham. Nini risa rok bai kaham ta. Nini mung khe? Ani mung khe Swarna Debbarma. Hambai do. Ani mung Bobita Koloi. Koloi. Hinkhe tini omo kwthalaimung panda no nwng bomo hai khe chong? Bomo hai kwthalaimung ta? Kwthalaimung singkhe ba ani o jaga bo joto collection no manthogo, kwthalaimung ni haino joto mane tribe ni no manthogo, tak borok wngthung, hinkhe tei machine ni wngthung. Hinkhe oro je phalmani, hinkhe nini yak bai kaisa swk swnamjak de to? Ani yak bai swnamjak to kwrwi, kintu ani design mangno joto. Oh, nwng khe designer de khoroksa. Acha, hinkhe tabuk swk jora mane borok kom nukjak tongo, bom tahai market. Tini to first day ba, aswk saimang raya kho bwtwi rok wngno. Hai phano tabuk swk jora to mane onek jona no nai to thang bai kha, khwna rogo phai nai phaiya no hwnwi, tamni hinkhe joto borok saimaya je rignai stall rok bo lagok nai hwnwi, hinkhe joto bo aswk dam dam ni hinkhe rang rok tubui phaijak ya wngo, hinkhe khwna rogo phaiya no rok hwnwi sai.